Oke guys, jadi kali ini kita akan OTW summit ya. Sepatu lupa, gak pakai sepatu, pakai sandal anjay. Ke gunung cuman pakai sandal aja cok. Mana jalan becek lagi. Kita tanjakan ya. Summit. Aduh cok. Jalannya sangat becek sekali habis hujan. Nih, cuman pakai sandal gini anjay. Sepatunya malah dibawa sama temen gua. Gak apa-apa. Bagus. Apaan?